بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل الواصلين والسالكين من العباد ورزقهم من العلوم والأمداد بحسب ما عندهم من الاستعداد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا أنداد، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد العباد. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وذريته وأتباعه الأمجاد، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم التناد. أما بعد. Yang kita hormati dan kita cintai para habaib dan para alim ulama, muhibbin, hadirin, hadirat, rahimakumullah. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Kita panjatkan syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah mengumpulkan kita bersama-sama pada saat ini di majlis atau perkumpulan yang penuh rahmat ini. Salawat dan salam kita haturkan kepada junjungan kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kepada seluruh keluarga, para sahabat, zuriat, dan pengikut beliau sampai hari kiamat nanti. Para muhibbin rahimakumullah, الحكمة التاسعة والعشرون من الحكم العطائية. قال الإمام أحمد بن عطاء الله السكندري رحمه الله ونفعنا بعلومه. Hikmah yang ke-29 dari Al-Hikamil Athaiyah, berkata Imam Ahmad bin Athaillah As-Sakandari rahimahullah, شتان بين من يستدل به أو يستدل عليه. المستدل به عرف الحق لأهله فأثبت الأمر من وجود أصله، والاستدلال عليه من عدم الوصول إليه، وإلا فمتى غاب حتى يستدل عليه، ومتى بعد حتى تكون الآثار هي التي توصل إليه. Makna atau terjemahnya adalah perbedaan yang sangat jauh antara orang yang berdalil dengan Allah dan orang yang berdalil atas Allah. Orang yang berdalil dengan Allah, dia mengenal akan al-haq bagi ahlinya itu al-haq, maka dia menetapkan perkara dari wujud asalnya perkara itu. Sedangkan berdalil atas Allah dari karena tiada sampai kepada Allah. Dan jika tidak, maka kapan gaib itu Allah, sehingga didalilkan atas Allah? Dan kapan Allah itu jauh, sehingga adalah ini makhluk yang menyampaikan kepada Allah? Nah, itulah makna terjemah daripada hikmah yang ke-29 dari kitab Al-Hikamil Athaiyah. Para muhibbin rahimakumullah. أحباء الله أو أهل الله على قسمين. Kekasih-kekasih Allah, atau bisa jua disebut dengan ahlullah, ahlinya Allah. Kekasih-kekasih Allah itu ada dua bagian. Ada dua bagian. Yang pertama al-wasilin, disebut al-wasilin, hum ahlus syuhud, mereka itu orang yang sudah musyahadah. Mereka itu orang yang sudah bisa menyaksikan Allah dengan mata hati mereka. Golongan yang kedua daripada kekasih Allah, wassalikin, disebut adalah salik. Jadi yang termasuk kekasih Allah hanya ada dua golongan itu. Orang yang sudah sampai, orang yang sudah bisa memandang Allah dengan mata hatinya. Yang kedua adalah orang yang merintis jalan untuk bisa musyahadah kepada Allah. Disebut dengan salik atau sair atau murid bisa jua. Nah, para muhibbin rahimakumullah. As-salik, orang yang disebut salik. Artinya orang yang disebut merintis jalan untuk bisa musyahadah. Huwalladzi yutabiqu jami'a a'malihi ala kanuni syariah wa yulazimul aurad wa yusahhihu wa yuhassinul a'mal as-salihat zahira wa batina tahta tarbiyati ustadzin mursyid. Seseorang yang disebut murid, seseorang yang disebut merintis jalan menuju Allah, itu adalah orang yang menyesuaikan sekalian perbuatan-perbuatannya atas undang-undang syariat. Pertama itu dahulu. Perkataannya disesuaikannya dengan undang-undang syariat. Tingkah lakunya disesuaikan dengan undang-undang syariat. Pekerjaannya disesuaikan dengan undang-undang syariat. Berpakaian, bergaulnya disesuaikannya dengan undang-undang syariat. Sehingga seluruh pekerjaan orang ini, seluruh gerak-gerik orang ini sesuai dengan peraturan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang pertama dahulu. Kalau kita hendak salik nih, kalau kita hendak termasuk orang yang dikasihi Allah, kalau kita hendak termasuk golongan yang disebut ahlullah, ahlu itu bahasa kita kula. Nah, berhubung Allah itu kada bezuriat, lalu disebut kekasih. Kalau kita hendak jadi kulanya Allah, artinya jadi kekasihnya Allah. Syaratnya yang pertama dahulu adalah menyesuaikan diri dengan undang-undang syariat, dengan kanun syariat. Jadi kita ukur cara begaul kita selama ini cucuk dengan syariat atau kada. Cara bertutur kata kita sesuai syariat atau kada. Cara berpakaian kita sesuai syariat atau kada. Cara berhias kita sesuai syariat atau kada. Nah, kita sesuaikan. Kita sesuaikan. Nah, sudah sesuai, sudah sesuai. Kemudian Yulazimul aurad, melazimi wirid. Hanyar melazimi wirid. Misalnya membaca Quran sekian lambar sehari, berzikir sedemikian sehari, selawat sekian sehari, menuntut ilmu agama sekian kali seminggu atau tiap hari. Yulazimul aurad, melazimi wirid. Dalam bahasa lain, mu'anaqatul aurat, memeluk wirid. Nah, memeluk wirid. Artinya kada saling pisahan lawan wirid, mu'anaqah nitu. Mun balangkambingan tu kada memeluk ngarannya. Mbahanu tabaca, mbahanu kada, mbahanu takada, mbahanu takada nang dal mau jua. Nah, itu kada mu'anaqatul aurat, kada memeluk wirid. Ini kada salikin ngarannya. Kada urang nang bajalan merintis menuju kepada Allah, kada itu. Ini melazimi wirid-wirid. Kemudian, wa yusahhihu wa yuhassinul a'malas salihat, membetulkan, membaguskan amal-amal salih yang zahir dan batin. Sembahyang hari demi hari makin bagus. Sembahyang kita hari ini lebih baik dari sembahyang kita nang dahulu. Isuk kita usahakan paling kada sembahyang kita sama hari ini, jangan lebih di bawah. Kita tiap malam membaca surat Al-Quran tuh, Yasin, Tabarak, Waqiah, napa-napa nang kita baca semalaman itu. Itu beberapa tahun sudah kita amalakan. Cuma kita ini kada mau meningkatkan. Bukan meningkatkan banyaknya, kada, meningkatkan mutu. Ada nang maamalakan Waqiah itu sudah 20 tahun. Sampai sekarang masih kadada peningkatan dari dahulu. Tatap kaya itu aja. Arti Waqiah aja kada tahu. Padahal 20 tahun sudah maamalakan Waqiah nitu. Nah, seorang salik ini membaguskan. Jadi hari ini mulai tahu. Idza waqa'atil waqi'ah, oh ini maksudnya. Nah, hari ini tahu sudah nih. Kena isuk ditambah lagi apa yang dimaksud daripada itu bacaan kita. Yasin wal Qur'anil Hakim itu sudah kita amalakan, tapi kita kada mau berusaha meningkatkannya itu, meningkatkan mutu. Padahal orang yang salik itu orang yang selalu berusaha meningkatkan kualitas amalnya. Sembahyang, kita belajar nang di SD bahari itu pang biasa belajar, nang sekolah Arab bahari umur 7 tahun itu. Paling-paling sudah ampih itu parukunan. Kita kada mau lagi meningkatkan itu. Kita merasa cukup duduk di situ. Padahal sembahyang itu adalah merupakan bahrun amik. Sembahyang itu lautan yang sangat dalam. Dan sembahyang ini fungsinya berbagai macam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalau sidin menghadapi suatu masalah, sembahyang. Rasulullah dalam ada menghadapi musibah, sembahyang. Nah, kita musibah, sembahyang, kada berpengaruh sembahyangnya. Kenapa? Sembahyang kita belum ada mutu, nah, belum ada kualitas. Hanya sekedar melaksanakan sembahyang. Padahal orang yang salik itu orang yang setiap hari ini meningkatkan kualitas sembahyang itu. Mulai zahirnya, fiilnya, kaulinya, semuaan. Allahu Akbar, itu pang sembahyang kita. Dalam Allahu Akbar itu kita baca sahaja aku sembahyang fardu zuhur empat rakaat, mengikut imam, menghadap kiblat, tunai karena Allah Ta'ala. Berpuluh-puluh tahun sudah kaya itu. Allahu Akbar. Badapa-dapa Allahnya nitu. Kada kawa kah ditingkatakan supaya nang Allahu Akbar nah. Padahal itu mestinya perlu setiap hari atau setiap waktu kita tingkatkan kualitas sembahyang itu. Sembahyang kita rakaat pertama, mestinya kita tahu rakaat pertama itu di mana posisi kita. Di rakaat kedua di mana posisi kita. Di rakaat ketiga di mana posisi kita. Di rakaat keempat di mana posisi kita. Nah, kita mestinya tahu itu. Bila kita tahu itu, sembahyang kita kada mau tagumpal. Karena kita kada tahu, kadang-kadang sembahyangnya asa tiga, asa empat, asa dua, asa berapa rakaat, karena kada tahu posisi. Nah, itu mesti ditingkatkan jua sembahyang kita nih. Amun sudah kita urusan usaha, bah kita selalu hendak meningkat terus. Duit hendak makin banyak beisi. Kabun hendak makin banyak beisi. Kendaraan hendak makin banyak beisi. Hendak makin nang harat kendaraan. Hendak haja kita meningkatkan mutu dunia kita. Tetapi dalam mutu akhirat kita duduk kalitannya stop hingga situ. Nah, jadi kita kalau stop itu ngarannya kada berjalan. Sedangkan ini orang nang berjalan menuju kepada Allah. Nah, orang berjalan itu bemara ngarannya. Mula beundur berjalan bemara. Nah, artinya makin hari orang ini makin bagus. Makin bagus. Nah, itu contoh nang zahir. Kemudian yang batin dibaguskan. Dulu kita mungkin melakukan taat karena mengharapkan pahala. Nah, kita bersedekah supaya murah rejeki. Kita bersedekah supaya terhindar daripada bala bencana. Nah, kita menghindari nang haram karena takutan masuk neraka. Nah, selama ini sudah berpuluh-puluh tahun itu duduk dalam hati kita. Nah, hendaknya itu kita baiki, nah, kita bagusi, jangan lagi pang karena itu. Coba kita bersedekah ini karena disuruh Allah. Kita menghindar ini karena dilarang oleh Allah. Nah, dibagusi. Jangan lagi karena nang macam-macam itu. Nah, itu maksudnya yuhassinu, membaguskan. Tahta tarbiyati ustadzin mursyidin, itu mesti di bawah pengawasan seorang gurunya. Maka seorang salik ini mesti di bawah pengawasan guru. Kenapa? Karena setiap ada masalah nang dihadapi, bila kada tahu hukumnya, betakun lawan guru. Kan tadi pertama menyesuaikan diri lawan undang-undang syariat. Sekarang ada masalah nang dihadapi, ini apa hukumnya nih? Nah, karena ada bisi guru, takunakan lawan guru. Nih guru, ada masalah, nah kaya apa hukumnya nih? Mun kada baguru kaya apa? Ke mana betakun? Nah, ini ada masalah yang dihadapi. Kenapa ulun selama ini kaya ini, kaya ini, kaya ini, kaya ini, kaya ini? Nah, kaya apa cara mengatasinya? Kan ada guru, guru bisa memberikan keterangan. Sampai-sampai orang-orang dahulu itu mimpi, "Wahai guru, malam tadi ulun bermimpi kaya ini, kaya ini, kaya ini, kaya ini. Apa maksudnya mimpi itu?" Nah, ada bisi guru maka. Amun kada baguru, kada kawa jadi salik itu. Maka nang termasuk keluarga Allah tadi, orang nang wasilin lawan salikin itu. Di luar itu kada termasuk ahlullah ngarannya. Farqun ba'idun bainal wasili was salik. Perbedaan yang sangat jauh antara orang yang sampai sudah dan orang yang masih berjalan. Ini sama-sama golongan yang dicintai Allah nih. Itu berbeda jauh antara orang yang sudah sampai lawan orang yang masih berjalan. Nyata aja berbeda. Orang yang sudah sampai ke Banjarmasin lawan yang hanyar inggat Kandangan kan berbeda jauh. Macam-macam perbedaannya, baik pengetahuannya, baik wawasannya. Karena ini sudah sampai. Perbedaan yang jauh antara orang yang wasil, wasalik, dan orang yang masih berjalan itu. Nah, apa-apa perbedaannya orang-orang yang sudah sampai ini tuh lawan orang-orang yang masih berjalan nih, yang masih merayap nih? Amun nang gana wara tuh kada usah dipandir lagi. Itu kada ada perbedaan sama sekali. Nang masih berjalan, nang tiap-tiap hari membaiki diri, tiap-tiap hari menambah kualitas amal, tiap-tiap hari menjauhkan diri daripada kesibukan dunia. Nah, sedikit demi sedikit, itu jalan ngarannya. Al-wasilu istadalla billahi ta'ala alal hawadith, asbatallaha ta'ala al-wajibal wujud, fa asbatal hawaditha mustafadan min wujudillahi ta'ala. Nah, perbedaannya yang pertama dulu. Orang yang sudah sampai itu, dia itu menjadikan Allah sebagai dalil atas adanya makhluk ini. Allah itu dalil bagi adanya makhluk. Dia artinya menetapkan Allah yang wajib ada, baru menetapkan makhluk. Yang diambil adanya makhluk itu dari adanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wasaliku, sedangkan orang salik, ja'alal hawadisa, menjadikan yang baharu ini, adillatan, dalil, ala wujudillahi ta'ala, atas adanya Allah. Itu orang salik. Orang salik ini artinya orang nang menjadikan baharu-baharu ini dalil adanya Allah. Macam kita belajar, apa dalil adanya Allah? Adanya alam. Kan alam ini nang diulah dalil untuk menetapkan adanya Allah. Kalau orang yang sudah sampai itu, dia Allah dulu. Allah itu merupakan dalil bagi adanya yang baharu ini. Pepalingannya. Nah, maksudnya orang-orang yang wasil itu apabila menghadapi sesuatu masalah, apabila melihat sesuatu, belum dia memikirkan sesuatu itu, dia ingat kepada Allah dahulu. Nah, ingat kepada Allah dahulu, hanyar, oh, ini ciptaannya. Nah, kayak itu artinya. Kita melihat misal ada barang apakah, sebelum kita meneliti barang itu, sebelum kita memikirkan barang itu, kita sudah ingat Allah. Nah, ingat Allah bedahulu, hanyar bagusnya ciptaan Allah. Allahnya bedahulu yang kita ingat. Umpamanya kita sakit, napakah? Takajut, napa? Allah. Nah, Allah bedahulu yang kita ingat. Hanyar, aduh, sakitnya, umpamanya kan apa lagi. Tapi Allah bedahulu yang kita ingat. Amun kita nang duduk ni napa? Aduh, nah, hanyar. Nah, itu arti balik artinya. Nah, orang yang wasil itu orang yang menetapkan Allah dahulu, baru yang baharu. Karena yang baharu itu diambil adanya dari adanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi belum memikirkan kayak apa itu, sudah ingat Allah. Nah, hanyar inya memikirkan sesuatu itu diambil daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sedangkan orang-orang yang salik ini, dia kalau menghadapi sesuatu, melihat sesuatu, sesuatu itu dahulu hanyar, ini dari Allah. Nah, ini dari Allah. Ini dari Allah. Melihat barang umpamanya, bagusnya barang ini. Hanyar, subhanallah. Nah, diguliming dulu barangnya nih. Bagus banar, hanyar ingat, oh, ini dari Allah. Nah, ini salik nih. Bagus jua, dicintai Allah jua nih. Nang Allah kada katuju itu nang kada ingat lah lawan Tuhan. Nah, atau dingin sudah bahari-hari hanyar ingat. Bahari-hari hanyar ingat. Ada orang datang kepada kita membawa kenikmatan. Ada orang datang kepada kita membawa kenyamanan. Alhamdulillah, hanyar terima kasih banyak. Allah dahulu kita ingat. Allah nang kita ingat hanyar ingat lawan nang maatarakan nih. Itu ngarannya orang nang sudah sampai. Ada nang datang kepada kita hal-hal nang kada nyaman, kita ingat dahulu kepada Allah, hanyar, oh, ini kiriman dari Allah. Nah, itu ngarannya sampai. Orang nang dalam perjalanan pang, orang salik ini. Nah, dia menghadapi kenikmatan, dia merasa nikmat, alhamdulillah jua, merasai dahulu. Sapiring sudah makan, hanyar alhamdulillah. Tuh. Nah, itu orang salik ngarannya. Sudah merasai nang baharu, sudah menetapkan nang baharu, hanyar ingat kepada Allah. Nah, jadi itu salah satu perbedaan yang besar, yang jauh antara seorang yang wasil dengan yang salik. Amun di dalam hati kita ini lupa kepada Allah, orang datang memberikan nikmat kepada kita, lalu kita mudahanah atau tamalluk ngaran istilahnya tuh, kita memuji-muji orang nang memberi nikmat kepada kita, tapi kita kada ingat kepada Allah, ini kada salik ngarannya. Ada orang yang membawa hal-hal nang kada nyaman lawan kita, baik perkataannya, tingkah lakunya, lalu hati kita ini benci kepada orang tuh beberapa hari, dendamnya. Nah, ini kada salik ngarannya. Orang salik itu melihat ini satumat hanyar kembali kepada Allah. Nah, itu yang pertama perbedaan daripada orang salik dengan orang yang wasil tadi. Perbedaan yang kedua disebutkan Imam Ahmad Ibnu Athaillah dalam hikmah yang berikutnya 30. لينفق ذو سعة من سعته الواصلون إليه ومن قدر عليه رزقه السائرون إليه. Nah, hikmah yang ke-30 dari Al-Hikam ini adalah merupakan buah daripada, merupakan lanjutan dari hikmah sebelumnya, menerangkan tentang perbedaan antara wasil dan salik. Hendaklah memberikan orang yang punya keluasan dari keluasannya itu untuk orang-orang wasil, dan orang yang sempit atasnya rezekinya itu orang-orang yang salik. Artinya, أما الواصل اتسعت عليه أرزاق العلوم فأنفقوا جواهر العلوم. Orang-orang yang wasil ini itu luas ilmunya. Nah, luas ilmunya. Lalu inya bisa memberikan kepada orang mutiara-mutiara ilmu. Adapun orang yang salik itu, فهو مقدور عليه, dia sempit, أرزاق العلوم, rezekinya, ilmunya sempit. Ingat Kandangan aja hanyar, siapa ada tahunya. Belum ke Banjar lagi, kada kawa ngisahakan inya. Nah, فلا ينفقها إلا بقدرها, maka dia tidak memberikan ilmunya kecuali sekadar nang ia dapat. Jadi artinya perbedaan antara orang wasil dan salik itu masalah ilmu yang diberikan Allah kepadanya. Orang yang wasil itu ilmunya luas, ilmunya banyak. Keterangan-keterangan itu menakjubkan. Karena inya banyak diberi Allah pengetahuan. Orang yang salik ini ilmunya sempit, ilmunya sedikit. Lalu dia berikan kepada orang hanya sekedar yang ia dapat itu. Nah, para muhibbin rahimakumullah, فعليك أيها السالك بجد السير بإكثار الفكر fikri wa zikri wal firara amma yulhi anhuma. Maka atas engkau wahai Sali dengan menyegerakan perjalanan. Orang yang saliknya hendaknya ancapi, lajui sedikit. Nah, kaya apa melajui jalan itu? Dengan banyak tafakur, banyak berzikir, dan menjauhkan diri daripada hal-hal yang melalaikan terhadap keduanya itu. Nah, ini mencapatkan jalan. Nah, jadi setiap hari hendaknya kita ini membaguskan diri, membaguskan amal, membaguskan kelakuan, membaguskan perkataan daripada hari-hari sebelumnya. Nah, supaya kita ini termasuk juga dalam golongan orang yang disebut ahlullah tadi, orang-orang yang dikasihi, dicintai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian hikmah yang ke-31. إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم، الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. يا الله بها، يا الله بها، الله بحسن الخاتمة. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها، يا الله بها، بحسن الخاتمة. ويا أيها الراجون منه شفاعة، صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل.